الله تعالى وبركاته. Rundre shabaha usiku wa leo unu, harumwa mpango wahatru ikao hambwa Grand Entretien, ikao ulahiki wa Komoro ntsi pia, haswatan wala madhwamana wa daraja juu ikao rowakaya, rowalio, ili rihadisi pvadzima nao, risheze fikira zahao hosoni mwa Komori. Ndimana ikao usiku wa leo unu rundre bahati ya waswili harumwa shisiwa sha Ndzuwani, na rundre bahati ya ulahiki harumwa ze plateau za RTMC na CMC harumwa shisiwa sha Ndzuwani, ye gouverneur par intérim, bwana Abdulhamid Al-Freitan, ili ridjuwe mbapvi ze fikira zahahe na zile hazi zahahe zikao ngazifanyisha ye makati yanu. Bwana gouverneur, heya nda yo mpango wahatru unu ya Grand Entretien, sinika mdru ikao nde yalalikiwa harumwa ze plateau zahatru, handani ndo tsodjonesa mbapvi, badala yaheze mbwana au za kisiasa, sha hau résumé mbapvi ntiti, e Abdulhamid Al-Freitan, we mdru hindri. Marahaba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Tsomvushiliyani marahaba ukaya nyi mwanipva bahati inu nishinde nitekeleze mbapvi, wantru wanidjuwe, wadjuwe Abdulhamid Al-Freitan wo mdru ntrini. Ntsandisa ndrongoo ba mi Mkomori. Badala ya hukamba Mkomori pvontsi alio pvapvo nde hahe, be mangu Mngazidja, pvapvo mi Mngazidja, bangu Mndzuwani, pvapvo Mkomori, nde mana natekeleze namna iyo hali. Sha tsilelesheha hunu Ndzuwani, tsifanya misomo yangu hunu Ndzuwani. Pvapvo mi udji Mndzuwani rahana Mngazidja. Harumwa maesha yangu tsandisa ufundi, wa mfundi wa philosophie, tsisomesa harumwa intsi ini, tsifanya hazi ministère de l'Éducation nationale, kabla ya muhu ukana dhwamana za siasa, tsika ministre de l'Éducation nationale, maha yapvira. Leo, tsa harumwa e gouvernorat ya Ndzuwani, wami ndo secrétaire général we gouvernorat ya Ndzuwani, secrétaire général wa Anisi, gouverneur Anisi Shamsidine. Marahaba, bwana secrétaire général wa he gouverneur wa Anis Shamsidine. Ama wakati yanu ngawe gouverneur par intérim. Rikandza ridjuwe haila hazi yahanyu, ha ujimlifu ya maha mili, randzi wakati ikao manaro no juzi, ye muhu wahe daula, yahe Union, wakao sherehe ye maha mili ya hazi yahao, randzi wakati wavotewa 24 mars 2019 hunda leo. Enge wa Komori wadjandza wadjuwe ila bilan yahanyu ya maha mili, reze ndjema, reze mbi, ndizo ikao msamzitia ngizo ndziani zifanyishe, ngapvo zifanyishe hao, ngapvo zile ikao mngwahipvendza nde la dunia, mwashindiha za mshindani mwatsushe mwazifanya. Ntsurugia ndrongoo emba suala laho lini la dzito, mdru lidjibu sana, nishinde ntekeleze namna nifikirio. Constitution ya nyumeni ini, kayisi nde constitution zapvira. Constitution yapvira, ika imba u gouverneur wa siwa nafasi za ushinda atie ndziani zibarnamaji zahe za siwa. Akana ibidji yahe, akana ziprojet za kotuwa ndziani. Harumwa i constitution ya nyumeni ini, zindrongoo kazitsi tsena namna iyo halo, ama baishe i décentralisation ne autonomie ya vavo, be, isi lazima wontru wafanye namna ya hukamba ifalki moja harumwa intsi. Nde barnamaji yafanywa na idaula, nde lazima wanike mba magouverneur wontsi pia, wayankulie, waisaidiye ibarnamaji yo, harumwa zisiwa zao, namna ya lazimu wani zingie ndziani. Ndemana ndrongoo mba suala, barnamaji ya Wakomori wontsi pia, nde barnamaji ya idaula. Plan Comores Émergent, yo nde barnamaji jimla ya Wakomori. Zibarnamaji zontsi pia za zisiwa, isilazimu wani zidungamane ne barnamaji jimla iyo. Ndrenge mfano, yakomkinisha gouverneur Amisi Kata, avant 2016, baisha zindrongoo akozifanya zika harumwa ujimla, kazakwenda kinyume na zindrongoo zilio harumwa idaula, be akana nafasi, oye nde mtru handa, mashallah, habuwa école d'excellence. Leo, zindrongoo namna zilio kaisi pvatsena nafasi, ma gouverneur, besha isi lazimu wanifanshihe, be itso lazimu wanifanshihe, ha mwishiliano na idaula, na sirikali ya Union, nde zindrongoo zo zingie ndziani. Urongoa mba rina bilan ya shisiwa, wala tsi nde Ndzuwani tu, ta Mwali ta Ngazidja, kawasi bilan ya shisiwa kaisi dungamana na bilan jimla ya idaula namna yakentsi. Bwana gouverneur par intérim, huvumbua yapvo ze nukta ikao, hama nde école excellence ya tulwa ndziani katsi le wandru, ye parmi ne ze points ikao za maendeleo, ze batsaua she isiwa sha Ndzuwani, zatrilwa ni gouverneur Anis. Sha ha nukta ya jumba la dzihiro la harumwa she isiwa shinu ikao ilikamiliha ne zezi zapvira, amma mal asaf, le jumba lingilo pvwa apvaha kalitsurumishiha ha zila ndrumio za kamala zibifanyishiha. Badala ya ukaya ngapvo dzima liwahao harumwa she isiwa sha Ngazidja, El Petal Maarouf, ye inu ngo nuka fasiri hindri no ukaya badala ya ukaya ngapvo jumba la kingia ze équipement pia zo dzihiro wa Komori, rwalo harumwa Samara-Djina, rwalo harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Inu ngo nangono, inu namna hindri ni mkusudiao ukaya likentsi yapvo, litsotamilwa, litsorumishiha, badala ukaya pvwa djumba djina, ngapvo nafasi hindri ni harumwa e gestion yahanyu, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ele jumba ilo, na Ukomori. Kimba usurongoa nde lapitali ya Bambao hau? Ndayo halisi. Pvanu tsifikiri mba ilapitali iyo ibulwa, ndipvanu Azali yadja, ilapitali iyo yabulwa. Pviri, mana ni isa nyangu wakati wa Président Sambi. Neka isa, be, ha bahati mbi, Président Ikililou kashinda yetiya ndziani. Yakodjo tiwa ndziani, nde wakati Président Azali yadja pvanu, mana problème ya handa ika nde ipare ya hulawa Mtsamudu hwenda Bambao la Mtsanga, ifanyiwa, et que ilapitali iyo inaugurewa en grande pompe. Pia wantru wadjuwa amba nde wakati wa Président Azali nde ya inaugurewa. Ntsifikiri urongoa amba caisse fonctionnelle, tsisamini mba ritsusubutu rirongoe halo. Yo. Ilapitali ya fonctionnelle. Donc amba harumwa e période ya covid inu, maude namna pvwabulwa pvwakotso hapvo hanu, amba zi conditions za réuni huwana na uwade wa covid unu. Be, maude nde Ngazidja, amba Samba, ilapitali ile irengwa, ifanyiwa centre de traitement ya covid. Hunu, ilapitali Bambao la Mtsanga, irengwa, ifanyiwa centre de traitement ya covid, maude Mwali, ndrongoo zizo zifanyiwa. Be, maduktera wa pvapvo. Ntsirenga mfano wa shombo shilio pvapvo, nde scanner. Basi scanner isirumishiha, wa spécialiste docteur Mousswad, Afanya imagerie, waye ndayi, ndo chef wa service yo. Wana service zangina, pvoko, mana pvale pvwengia shizungu wasurongoa innovation, pvwedja shintru sha nyumeni. Ona hata mtaka asijua ishintru shomba iyo ntrini scanner. Nsima izuru maduktera wa ilapitali, wafanya campagne de sensibilisation. Mana pvanu tsi ndo wantru ukana izombo tu, be ndo hupara na i clientèle ya lazimu wanile zitrongo zile, shinde zifonctionne, wala isikemba wantru wasila perte ha nguvu. Basi scanner iliyo Bambao la Mtsanga, c'est fonctionnel. No spécialiste apvapvo, iyo handisa zitrongo. Sijua service zasalia, be na ika nde service ziliyo hunu pia. Wa maduktera wa affectewa, leo wa ma spécialiste, walio affectewa harumwa ilapitali iyo. Maintenant, i gestion yabakisha be isidépendre na i personnel iliyo pvapvo. Mana service pratiquement za pvapvo. Pvudja pvwangedze ha na ntrongo zangina par rapport na i covid inu. PCR ngazo ya kufanywa de hapvale, indrapu. De pvwani ya kufanywa. Basi hunu i PCR ya installewa, de harumwa ilapitali iyo. Pvapvo urongoa amba, caisse fonctionnelle. Nisifikiri mba wantru wasi, yaani kasijua zitrongo namna ziliyo, bo wasikia ari ari, be ilapitali ya fonctionnel. C'est-à-dire fonctionnel, ukaya hali wazeza ukaya certains services, izo fonctionnel, sha ngapvo baadhi ya service ikaora hakatsu fonctionnel. Ko, Wami tsi duktera basi ntsuhambia mba service. Be je sais mba, pvwa ophtalmologie, pvwa, zi tableau opératoire zendelea, pvwa ya matso, pvwa, ilo rongola ntrini ORL, service izo zibulwa. Maternité, ya, pvutso de zilio kurambe. Maternité, pédiatrie, service izo za pvapvo. Si fonctionner. Wala kasina, be problème de halo, mba itso lazimwani, on doit sensibiliser, amba amru dunia ilapitali ini, ya pvapvo. Mana mtru ujua ulawa, mtru ala unyumakele. Amba ye ndo amba, duktera mwema a de Mtsamdu. Apvo asirema mbio ta mpaka de Mtsamdu. Takasi ye ndo amba pvale, Bambao la Mtsanga pvale pvwa duktera mwema. Na zombo zilio zema. Ndzuwani pvani scanner, ndipvo Bambao la Mtsanga. D'accord. Wantru ula pia wenda de pvapvo Bambao la Mtsanga wenda ifanya zi scanner. Donc, dire mba caisse fonctionnel, ya fonctionnel. Mana pvanu former ma spécialiste, yo tsi siku mbili. Ufanya formation, ushashi 3 ans. 3 ans. Dieu merci, gouverneur Anis, katalio avant 76. En prévision ya ilapitali ini. Basi akoveleha wantru. Kakula duktera ako demande mba atsandra afanye spécialité. Ako facilitwa sur le plan administratif. Ta wantru waisa wa pvanu opérationnel wa harumwa i lapitali yo, wasifanya hazi. Wala kawasi, wakati wa Ikililu, i problème yaka de halo mba, zihadhari kaza karengwa mba lapitali urde ini. Ye mubulwa, itso lazima service zile pia zi fonctionne, be wantru kaka formewa. Kawaka formewa, kawaka ma spécialiste leo, ma spécialiste wa pvapvo. Tsi selon ma service zontsi pia, ya pvapvo, be, selon des informations que, rilio nazo. Nsikini mbapvo, sirikali wasifanya jitihadi uparo hana opérateur international, aja arenge fonctionnement ya i lapitali ini, nerishinde, mana msijua mba yani malezi. Nerishinde randese lapitali ndi bovu de zini zikena zi conditions za stahiki. Hatunde morenga mfano, Shikomori. Mtru wa hospitalizewa, pvapvo isi lazimu wandru wao vinge, na ifamiyi yaho de mvinge zinyungu mje mkentsi pvale mwapishiye, trongo za restauration zo kaza heya harumwa malezi yatru. Pvapvo itso lazimu wazi trongo zizo, wantru wahisoma mpole na mpole mpole, ni washinde, wadunge zi normes zilio harumwa zilapitali zasalia harumwa idunia. Bwana gouverneur, parental mlika ndarudjo tsena ihe, yeze swarafa, zehe lopitali yo iyo. Zibakia jukumu zahanyu, zehe gouvernorat ya Ndzuwani, au ibakisha harumwa union ya juu. Zilapitali ndribwavu za Komori pvanu. Yo de daula, de wazandesa. Zo zabaki harumwa isiwa, ne isi lazimu wanu wantru wazandese pvamoja na idaula, des centres de santé, na zi postes de santé, zo de za isiwa. Beze ika lapitali Maore, lapitali ya Domoni, lapitali ya Bambao la Mtsanga, lapitali ya Mutsamudu. Zo structure nationale, zandeswa na ibudget ya daula. Marahaba. Rikandza rimbe liho ngasarimo pvanda ho nono, rikari ono kataho wade unu wa Covid-19. Imuhuu washe isiwa sha Ndzuwani, Anis, handra hazungano wade unu. Sha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amhifadhi tsena no wasa wontsi pia, inshallah taala. Henda hari madzihiro pvondze hadja. Sha ama randzi henda ya hadja. Ano ngano kisiwa yahahe, yani zungo zaheze Mungu shashiza. Ili zila activités zaheze ila dhwamana alo nizo. Nge mtsatsafu mbapvi, yani katsi mbeni fama de handani, yenu ngedjao hukaya toujours nge peut-être affaibli au ila namna lo djina, yeho ndesa she isiwa sha Ndzuwani. Wa, question mundiso zo, zilo très compliqué. Pvale, dhwamana hika pvale, wede udhwamana ndeso zintrongo. Ukana ma collaborateurs wahe, wanyisa zihazi. Bike isi kama pvale setsu ko waye adhwamana pvale, pvapvo imihima yontsi pia, waye ndayi ifanyao. Ana, mana itso lazimu wanu wantru wahe wontsi pia wamrendre compte. Donc, sifikiri mba question ta kesi posé, handa mna radhi ya ufanya hazi. Kakula mtru ana dhwamana mana adélégué baadhwi za pouvoir. Madélégué wahe wontsi pia, kakula mtru djo rendre compte harumwa i conseil, arenge décision ya mwiso, mana yo nde chef wa isiwa be. Be, yo kesi menya, inamna lazimu wanu wantru wafanye hazi. Ikentsi inamna yo halo. Ike urongoa amba, en convalescence, certes. En convalescence. Be mwisoni pvanu malidza presque zintrini zahe. Be ritsifanya hazi kapvwasi problème particulier. Namna radhi ya ufanya hazi na waye, arumbisa namna ya ufanya hazi, namna ya hukamba atsujua ake, na zihazi tsoendelea, atsujua aske, na zihazi toujours tsoendelea sho shikawaida harumwa daula, sho shikawaida. Donc, waya hazini. Alors, bwana gouverneur, rika ndalo par intérim, e namna he gestion ya heze, e matsantso ya wana ne wali wa Covid, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ngwa namna hindrini, wakazi, ngwadjo we tsantsa, ngwadjibu, za pe ulemevu. Kapvatsi ulemevu. Kapvatsi ulemevu. Be, pvani wanadamu kawaréagir sawa. Rontsi pia wala karisi masensibilisé sawa. Na ridjiva muhula amba pvanu taho para décembre, itso lazimu wandru waswili à 60% de vaccination de la population dans l'ensemble du territoire. Pvapvo remufanya hisabu, isi lazimu wani vitesse, ike yangina amba tsi ndele lindo wandru, ta isiku itsoka amba mndru apara nafasi wandra, anda afanye. Nde mana pvulo ye campagne de sensibilisation, ile wanadamu haraka, rishinde riwaswili harumwa ze échéances zile, riwaswili harumwa 60%, ile ridjuwe rirejee harumwa i normalité, mana pvapvo itsoka amba rina immunité collective be. Pvo radjiva échéance, amba itso lazimu wanu d'ici décembre ike amba rishinde riwaswili pvapvo. Pvapvo ye kakula jitihadi ya ufanya. Rifanye rontsi. Be kapvatsi ulemevu amba pvwa résistance ya wandru amba wani kawasenda. Amba wanu wafanye vaccination. Wanadamu wa ma conscients. Wontsi pia, be nde harilo amba i niveau ya sensibilisation tsi ndo yoyo. Nde mana pvulo zi campagne de sensibilisation za sur le terrain, msisikia, radio, na harumwa mikabala ya mbali na mbali, wandru wasifanya zi campagne de sensibilisation, ile wandru ushinda, kabla ya waswili, mois de décembre, ike amba 60% de la population comorienne ishinde ifanye zi vaccin zao. Marahaba, swali ndalinu ori kandza rudjue mbapvi leo, hususwani nao ne zila tabu ndziro za uyenshi, zihembwa na Mkomori. Ni swali la Ngazidja, hula la hudja, apvo tabu ndziro, tsi polémique, sha réalité, hauka ngapvo crise ya menda hula. Na dawa djana ya trawa, leo nyama nge ho ndziro, et cetera, et cetera. Hata ila mfi, Mkomori iko nge ni bahari ngulo, e bei zipanda. Hata rona wakati pvaka e tabu yahe le bawa hakuu mwandoni ula, wandru wakadja Ndzuwani, wadje wehula, mais au noir, wende huza thamani ya juu. Hata mwisi ngapvo ikao yakaswili hula yakawola. E bwana secrétaire wa gouvernorat ya Ndzuwani, e geste inu ngamwonao dje holiho Ndzuwani, ndo mahala pvali poro nkuu, ila heko zibato nkuu, za bali madini, harumwa e masiwa ya Komori. Ntsifikiri mba e crise inu, tsi nde leo, tsi nde yandrisa, mana pvale crise ya covid inu, itsongesa mshashizo wa zi activités za ankiba harumwa i dunia ya mafia. Tsi nde hatru ntsu, nderi, zimarkabu zivunguha, kasifanya tsena msafara ili yako kamba, tous les 20 jours markabu yako la Dubai hudja pvanu. Wanadamu besha wanunua shintru, kasinunulwa au départ de namna raenshi pvanu. Pvapvo ma commerçants, zimpesa disponible zilo wako kanazo za ho commande, zindra zeshashiha, pvanu nde wakati zintrongo zo zontsi pia za pvinushia wantru. Be katsongesa, ike mba e sirikali jimla, wasifanya jitihadi ta ike mba, wantru wake waenshi harumwa normalité rilawe. Mana ye ankiba ya siwa, yo tsi sawa na ye ankiba ya zintsi ndribwavu zilio harumwa zi continent. Hunu mpaka markabu, nde ivinge, shintru shingiye hunu. Pvapvo karisi sasa udwanyawe harumwa e continent. Zahatru, covid inu, itsongesa, rifikiri namna yangina ya maesha ya Wakomori. Mana pvwazilio mba ritsushinda risifanye pvanu. Ne sirikali barnamaji yatru ndziani. Ndo wantru hushinda mathalan wa produise, des poulets sur place. Zitrongo zo za ndziani nanyi msidjuwa mba pvwa projet nyengi zilio mba, sendra, ritriye ndziani mashababi, hususwani wantru wawaswili harumwa autonomie ya production ya protéine harumwa entsi yatru. Donc, crise yinu, c'est une crise passagère. Sirikali wasigérer namna iliyo. Nde mana wantru watsongesao ikemba d'ici décembre, wantru washinde wabuliye za activités, ziregee maude namna zakaya, ili rishinde remonter. Mana i crise yinu ya covid yinu, djeli kamba crise médicale tu, be ina na répercussion harumwa ye ankiba yontsi pia. Mana entsi yatru siwa, mpaka shintru shinunulwa mwendze nde shingiye kata, ile rako shinda ruhusu ye activité économique ya hudza mwendze, nkarafu, lavani, langilangi, thamani suku montsi, mana kawasi wantru wanunuwao, idunia yontsi pia ya harumwa ya situation ndzito. Marahaba. Bwana secrétaire, tsikandza ndjwelewa hukaya ngapvo acte ikao zi marque swafi zadjiri harumwa she isiwa sha Ndzuwani shinu, na acte za mrala hwitsa ya nusu ya wandru ikao wakana dhwamana, au wakahendesa she isiwa shinu. Ama hukaya président mrala hwitsa wa Mbapale. Mbapale ngaridjuwa sontsi pia Wakomoro ngwadjuwa likao ndo ya Ulaya, haya kafa harete wafungwa, hatorturewa hata kadja subisi zila torture yafanyiliwa sho, enda hata nakili, wandru pia waono mmono, ile heli konde yafariki, ni heli yakabdzihwa, ani kadja paro djiri, kodja metsa kisilamu amada yinu. Sha, suala nda linu, handani gouvernorat ya Anis, hanyu nyontsi pia, karidjuwa na déclaration yahanyu, eze ndrongoo zinu. Ele suala linu, kadja mdizani, mana mada za hindri. Usindisa suala dzito, yo domaine ya sécurité na justice, zo kaza, zo tsi domaine za siwa. Donc, dossier inu wasi karisi maîtriser. Radjuwa ratowa point de vue par rapport à cela. Inu domaine ya daula, et que daula ndiya lazimu wanu wadjibu masuala yani mundisa we. Tsoka radhi nensi sende mbele hana vavo. Fasiri ukaya, est-ce que question ukaya nyi yo nde daula kweli? Sha wo daula lazima holiho nyi nde mdjunda wo harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Amngwa hipvendza apvo zilo ndani mwe she isiwa nyi nde mdjuwao, mfanye rapport, mnike sirikali. Ama bala safanyisha she tula shinu, sha nusu ya madhwamana wahe ezi ya juu, wanoso ukaya wabulwa enquête. Esi nganyi wa ukuro kana uthibitifu ukaya enquête yebulwa, eke bulwa angi yonda. Marahaba. Nde ntsiregeya rahanu hambiye mba ndrongoo za justice na sécurité ya intsi, zo domaine réservé za daula. Et que ridjuwa mba za enquête zisendelea, zangina rahana vavo karishindru hurongoa ndrongoo. Mana mtru hurongoa ndrongoo ui maîtriser, be karisi zi maîtriser zini. Efasiri ukaya wo ye enquête ibulwa, ngo confirmer ka enquête ibulwa, sha raka mtsudjuwa heli ka ndo pvandre liyo. Marahaba. Aswala ya saya ndalinu harumwa humgamatiwa, humfungwa, madhwamana mayili wa mdzima Sambi, yaka raisi mzamani wa masiwa ya Komori, apvo Docteur Salami, yaka gouverneur ikao, yaka usiku diwani Anis, hata hapva kwadjafanya mahakama, juzi Sambi yakafanya maha miraru yalo shivani. Ye zarango izo hukaya, omwana Mndzuwani hama ndanyi, odhwamana, djima dhwamana hama ndanyi, yaruma ye masiwa yanu, ngono ka tafsiri hindrini, ye ngamdji classé wa harumwa daraja hindrini, zarango zinu nganyi okura, ngamdji cautionné, mana zila mipaka ya kisharia, isa ipviri. Yantake dhwamana wa she isiwa sha Ndzuwani, mwende isa makati yanu, ngono ka tafsiri zarango zinu. Rentsukini mba ministre de la Justice, adjibu mba e procès za wantru wotsongia ndziani harumwa muda wa haraka pvanu. Ntsifikiri mba lidjawabu lo latsotosha, nasi risomba Mungu Mwezi Mungu adjaanlie zitrongo zini zipvire harumwa muda wa haraka, ile wantru wontsi pia wadjuwe amba fulani kadha afanya halatu, wakafanya halatu, Wantru wazidjuwe, zo nde rizomba omungu rontsi. Be ntrongo za sécurité na enquête za justice. Majuge wo kajo ambia gouverneur mba, pvale enquête ini riwaswili niveau fulani. Wo nde madhwamana wa za enquête zenda wote, isuku itsoka amba warenge décision, amba wasivele he dossier, ende ya hukumulwa, wasitekeleza. Be, baisha Ndzuwani wa mahakama, be mahakama yo kayisi dépendre na gouverneur, wala kasina, tabaisha gouverneur akodisane katsuambilwa ntrongo itsoka yontsi. Mana ile tsi nde yahe domaine. Donc, masuala yana riya réservé madhwamana wa idaula, maministri, ndo watsushindo watowe djawabu likao amba, litsoshinda, limakinishe wantru. Wendji wa Komori, haula mdazo wahanyu, harumwa ze dossier made zinu, woneso ya ngamcautionnéo ezifanyishihao. Haila silence radio mloniyo, ingodjo ka udjibu dje wa Komori wambo ze ndrongoo zinu? Pvale, mtru ka dhwamana yo ke kanyangu. Bika kula mtru ana yahe dhwamana ya lazimu wana ifanye. Dhwamana wotsi mtru wa pengeleni. C'est pas un homme de la rue. Amba asiri agit en fonction ya situation namna yaja. Dhwamana we réagit en fonction ya données aliyo nazo. Nde mruhusu a réagit. Be dhwamana katsudjo ho réagir. Amba je vois événement, aja ambilwa pvanu mba, pvale fulani kadha afanya trongo fulani. Non, non. Dossier karisi maîtriser, karitsudjuwa, wa porter point de vue. Ne karina ze éléments zontsi pia za ho permettre intervenir, ritso intervenir. Mais pour l'instant, karisina zintrongo zontsi pia za sushinda rongowe ntrongo harumwa e dossier yo. Bwana secrétaire, ngamfikira hama randzi tarehi 26 yaho mwezi wa mai, mwaha wa 2021, ikenda kaze kifu, e mandat maha mitsano, nzilo wakati mhuu wa daula, Azali Assoumani yavotiwa 2016. Ruono, ihaweka, weka vuma hunu masiwani, no wana wa Komori walo pvondze, hata ika sibabu, le 26 mai 2021, wafanyisha déclaration ya gouvernement de transition mbili. Ngwatrendelwa ni Mustafa Said Cheikh. Ngwatwani ziko. Hasibabu hindri ni ngwa réclama, wafanya réclamation ya mtsaho yahe tournante ya Ndzuwani. Wa ze gouvernement mbili zo, ngwazi tafsiri hindri ni, ngwazi considérer, e udjuwa amba wa Komori, nluka ngwadunga ze fikira zo ndrongoo hindri ni, hosoni mwe tarehi, uka ngwana so apvaha inu, zinu mfanywa apvaha, kamtsina uhaki, ani mpanga sharia, waduwaza ukaya, wendji wahao, waulukibesa suala ukaya, wendji wahao, ze uchaguzi zakafanyishiha le 24 mars 2019, wendji wa participer. Même si ngwambao yokaya wapviri mawidzi harumwa ze voti, sha ngarambao randzi 2016, hwenda le 26 mai 2021. Ntsifikiri mba etsi nde mara handa washandjiwa constitution harumwa entsi yatru. Kakula président aja pvanu, nyangu rarenge indépendance, kakula président aja na yahe constitution. Ntsifikiri mba yo tsi ntrongo mpia. Yini itsehe fanywa mauri ntrongo mpia. I changement ya constitution yini. Ne pvuhidjiri voti yo, constitution ivotewa à plus de 50%. Wantru watriya ndziani constitution yo, tapvo organisiwa na élection présidentielle. Na ma gouverneur, ta wantru wawaswili au niveau des mairies. Les institutions de, zahentsiwa, si en fonction ya nouvelle constitution, be tsi nde constitution wantru walio ya 2001. Donc, ufanya commentaire là-dessus, yo isanga, iswanga, je de, oh, wantru wafanya zitrongo zo, pourquoi wazifanya? Be, rehemwangalia, il y a une constitution qui est appliquée, wa constitution ya nyumeni ya tuanziani, wavotewa président, wavotewa ma gouverneur, wavotewa ma député, wavotewa na mamera. Car toujours ukanyisha i constitution iyo. I élection rizilindao pvanu nde za 2024. Zo nde ze élection rizilindao. Ntso trenda ndrongo emba zo nde ya lazimu wani zifikira zatru pia, rifikirie namna ze élection zo, neka pvuka idjiri mavoto pvo zuzi, ruone namna lazimu warikingie mavoto yayo ta ze élection zinu za 2024 zemo fanyishiha. Zifanyishiha harimwa hawa ya démocratie na amani, rendelee be, tsi nde ukamba, kakula mntru asidjambia amba ya constitution nde ya 2001, yangu nde ya 2008, yangu nde ya djau. Rina sharia, sidjambia amba raharimwa démocratie, neke mba pvwidjiri mavoto. Be, mavoto yeka asitsongesa eke mba i constitution inu kesirumishiha. Na rege harimwa zi règles za i démocratie, mana wantru wa opposition wa participer harimwa zi élection présidentielle, na ma gouverneur wa participer, wasolongwa peut-être waibiwa be wa participer. Pvutolana natija. Ta zizo nde zirumishiha hata upara leo. Apvo ntsifikiri mba nari ankulie appel ya urais we daula, ruone namna lazimu riparanyihe, ritayarishe ze élections zijao, badala ya uka déjà rina crise sanitaire, rina crise économique, rike na crise sociale tsena, yo tsi fête. Rifikiri namna lazimu wani ze élections zijao en 2024, zi conditions ya lazimu wani rizi réunir ta rifanye ze élections namna zastahiki maude namna président de la République yaitsaha. Wenda lancer appel ya réconciliation nationale. Ntsifikiri mba itso lazimu wani rankulie ntrongo iyo. Rende mbio rishinde rike pvahanu pvamoja, utayarisha ze échéances zijao. Be zini wantru warongoa gouvernement de transition ifanyishihao. Ntsifikiri mba labda wasidjitromper. Mana pvwa constitution déjà irumilwa harimwa intsi be. SG, ngamfikiri hama randzi huzamba apvo itarehi 24 ho mwezi wa mars. Ka wendji wahe wa opposition leo wa participer harumwa intsaguzi izo. Sha pvwafoto hama rwe ka kudjapvanya fanyisha harumwa intsi inu, yo ukaya ngwalani uka ze vote zapvira, zipviri nayi. Ukaya hata wana wa Komoro walo pvondze wa diaspora, ndziya watungia mkontsi heno mfumbili, harumwa ze place nkuu za Farantsa, ngwatsaho daula ya haki. Pvadja pvafanyisha union de l'opposition, ili wa réclamer pvafanyishihe élection au uchaguzi za unafasiya, tsamana zila. Hata dja leo, ngapvo wandru, wananyanya madanyi, waka madhwamana djana, linganyi leo, ngwaonesa ukaya nyinyi, nganyi ajali wahe masiwa yahatru, haswa nde sho Ndzuwani, ukaya leo, tafsiri ya ukaya, wana wa Ndzuwani, walo Ndzuwani leo, wabazo miyomo, ngwawahara. Hata ngwaonesa ufasiri ukaya leo, wana katimu wahe daula. Hadjo hunu, endo harumwa meeting, ngwambao, ngwambao. Ulo ambao sha tsi RTNC sanda uka, wala ngwahulwao. Iyo hadisi ya kweli, ngamhulo wanu wala ma déplacé, wenda harumwa ze meeting no mdji wa Raisi Azali Assoumani, au wala wandikao, ngwaaminio ze fikira ze mwahe daula, ze dhwamana zahanyu. Ili Wakomoro wadjuwe kweli, wali wali pase basi na simitinya leo. Na mtafadhali risingie harumwa polémique. Non. Mana iyo polémique kaisiri vingia, polémique nilindao, ndi namna ya lazimu wandru wandise intsi inu, ta Wakomoro wabarikihe. Kakula mndru avinge le hefu be, trongo yaho kamba mndru anyese mba, trongo yaho waifanya, yo tsi uyo, urenge panda umwangihe mnyawe, urongowe mba pvale le tsi uyo. Ntsifikiri mba, si dhwamana, kesi lazima wani rifikirie namna yo halo. Wasili ya lazima wani dje ricontrôle, mana trongo yontsi tutserongo no wasi, isi rejeté wabe. Onyo wasi rejeté. Na aja afanye enquête, waone sur le terrain, amba wantru wale, de hale, wavolwa, watona wantru wavolwa zifedha zile zaho, basi wavutsu kamba Azali wana mpesa halisi. Neka kakula himoja isi lazima wana kena 100 millions. De ivinge Ndzuwani, baho Ndzuwani ibarikishiha mangavu. Neka kakula mndru ajovolwa 1 million, 2 millions na aje harimwa manifestation, eja mara ngavi Ndzuwani. Une fois par mois. Kakula mwezi vungiyo, zo mpesa nyengi. Wanyao kasifanya i impact ye ntrongo yo. Neka kulise mpesa zo singi ya Ndzuwani, 100 millions par mois. Ça, c'est important, ça pourrait relancer toute l'économie de l'île. Neka kweli sahe zirongo zo wazirongo. Be singi ya mwa bangazo. Mana, si dhwamana tsifete. Wantru hungia harimwa na ntrongo watiti watiti. Ce qui est sûr, Azali, président Azali, ana wantru wahe Ndzuwani. Mauri de namna wantru wa opposition walio na wao wantru. Donc, yo tsi ntrongo ya lazima wanifanye débat. Ukanyisha mba kapvatsi wantru wa opposition Ndzuwani, zo ntrambo. Karitsudjo ukanyisha. Leo Wakomori walo pvondze haswatan. Lolo pvondze, na nusu walo hunu, sha ngwazombo hohara, ukaya Komori ngapvo dictature. Hafasiri ukaya e dictature iyo ngenshio harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Hafasiri ukaya hindri ni, la zila acte ndziro za mdrwala hitswa, pvadjo mfanyo mfanyo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, e tarehi 24 mwezi wa mars. Murshani Abdallah, haralwa hitswa, wakati ze voti izo hafu. Idjeri kazimba pale, na wendji hama ndawo, ngapvo zila arrestation arbitraire zifanyishihao harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Kwadjamba ezadjiri Ngazidja, komanda Faisal, wasaya, bwana dhwamana, wakubali le djimbo liheza ukangwa dictature, au ni émergence ya maudu, utsaha muhifadhwi ya amani ha ntsi. Rale harumwa démocratie, rongo ndribwavu, c'est le respect des règles de jeu, c'est le respect de la loi. Pvali baina ya mila na ntsi, mila na ntsi nde mndru adjambiwa mba wami, tsistahiki nifanye ntrongo fulani. Zadunga vavo, tsisina shuhuli na uzo. Ya mnafanya ile nde ikwelu. Par contre, harumwa démocratie, pvwa sharia na wanadamu wontsi pia, itso lazimu wanu washi respecter. Kawaretowa mndru Ndzuwani mba, kawa sababu amba afanya ntrongo fulani. Ndaretiwa. Tsisirongoa amba kapvwa idjiri bavure. Partout harumwa démocratie ndribwavu nezi bavure izo zo hidjiri. Tsi nde wasi. Basi tsirongoa amba dictature. Be karitsona ye aspect ya hukamba, pvale ntrongo ya handa, c'est le respect de la loi. Mndru afanya halatu. Isi lazimu analishwa tu. Amba démocratie, yo tsi démocratie tsena be yo msadjadja. Donc, narikubaliana amba ye ntrongo ndribwavu harumwa démocratie, certes, ouais, liberté d'expression. Be pvwayi respect de la loi. Na wasi wa Komori, ye ntrongo ya loi, wasi karipvendzo respecter la loi. Itrongo yangu naifanya, yo nde sharia. Au ntsorongoa amba mwa peu, mana tsirumie sharia. Ntsoregea mwa ntrongo mtiti, uona mntru hazini hahe. Mntru ula si respecte zi règles zile. Wasumwambia ntrini? Mwendza shonga utsofa yapvo, utsofa maskini. Mana kangia harumwa ijeu ya corruption na djau, asi respecte. Tsirongoa amba régime yatru kaisina halatu. Okubali kanga bo halatu ndziro. Be, ukamba itso lazimu entsi yatru inina sharia. Sha lazimu wanishurumilwa. Sharia itso lazimu wanishurumilwa. Na yake mtiti na yake muhu, be sharia s'applique pour tout le monde. Be pvani problème nde we dungu kamba wantru catégorie fulani tsi ile, wafanya halatu waretewa. Ndo wantru ushemeleza kamba ile dictature. Na rilawe harumwa ijeu iyo, regee mana ina apprentissage rifanyao ya démocratie, na démocratie introngo ya handra ndo uadilifu, na uadilifu usandisa harumwa isharia. Neka sharia shinu karisi shirumia, karishindru uka wantru maadilifu. Na ntsi ndi bwavu ziwaswili vavo, mana ndo uadilifu wa urumiao. Bala gouverneur, parenthèse mwe, esharia holiho shandzangu sho yapvo, ngadjo karumisha hadi mfano, rono ngapvadjiriwa acte ndziro za violence, za wanakarara watiti, wa violé wao, hata wala wafu. Mfano, she isiwa sha Ndzuwani. Pvaka mndru, enda violé mna mwana mtiti ya hafa. Haparisiwa, no wanantsi wa Ndzuwani, watsomrohora mwa hata hafu. Imma na zila hindri, tsi ndapvo ka ngapvo wezindji wafanya mada zila, jusqu'à maintenant, kwadjafanyishiha mahakama ya ukweli, ya mfano, ani ngapvo chance ukaya pvaha, e mwanantsi waye, ngamnikwa amrentsi mwanantsi waye, adjihukumlie, dini, e mahakama djofanya hazi zayo, révité, djamali tsofanyishe tsena. Ngapvo poro ka daula ya msadjadja. Neka risirongoa amba na daula ya entsi ya Komori. Apvo pvwa sharia. Ne sharia itso lazimu wani shirumilwa. Nedi, katsi sharia shitekeleza uka zindji zadja ya harumwa ze. Be usidala amba pvo zita assemblée no wavote wa durcisse isharia sha wantru wafanyao zi viol. Wantru walola viol ta hupara pvanu wasina zi mahakama zao. Tsisi d'accord na wantru ilio mba kawatsahe sharia shirumilwa. Wala tsisi d'accord na wantru walio mba watsaha wadjihukumu wao binafsi, risilawe twama na idaula yatru. Risilawe twama. Mana ide itsotsongesa orike wantru wa moja be. Bineka ka kula mntru asidjihukumu namna wayaono maslaha. Vavo msadjadja de ruti yo harumwa entsi, na vavo maendeleo kavu, na vavo kavwasi maesha ya suhishi wantru wa moja rontsi. Quelle que soit ya situation itsokao. Be, sharia, no uadilifu ya lazimu wani, itso lazimu wani urumilwa, wasi wa Komori wontsi pia. Risijiliana namna rifonctionneo, mntru mtolea sha de mnyawe, be ta kusubutu. Utsorongoa amba wo mnafiki. Na hika mnyo mwono asi gade sharia, kusubutu wao warongoa amba aha tsi djau. Mana usiria, mana wantru watsohu. Vavo ntsifikiri mba, itso lazimu wani rifanye sensibilisation. Ta rijue sharia rishirumio harumwa entsi yatru, amba shintsi de sha mila na ntsi, mila na ntsi de notable mdjini hirongoa amba tsari pvi ntrongo fulani kadha ele vavo yo isa. Be harumwa demokrasi, vwa sharia sha kentsi, sharia shile de shiruhukumu namna lazimu wandru endelee, namna lazimu wandru fanye hazi, namna lazimu wandru dungamane, de sharia shile vwentsiwa na majuji. Tsirongoa majuji wontsi pia de walo wema. Be, risidale mbapvi waliyo pva majuji wafanye hazi yao namna ya stahiki. Namna pvuliyo makomorien iliyo mba wao waandilifu, nde namna pvuliyo na makomorien mba wao tsi waandilifu. Pvapvo ukabili mndru urongoa mbe daula yeni kadha yeni. Kakula mna aje na lahe fuvu. Runde ntsi yatru yini. Bwana gouverneur par intérim, wadja wanadjana wa association Mabedja, wangu hapvondze, wana diaspora, wadjuwa tsahi wafanye marche pacifique, wasa waswili Ngazidja. Ili wadai liye, wambe, ezendo nayi, harumwa entsi inu, ili mzishiye mzibadili. Eka wanadjana wao wadja Ndzuwani, kamdjoni ko nafasi ya amani, wafanye marche ya harumwa she isiwa shinu, angu mdjo wazi. Iyo dhwamana ya ma préfet be tsi ya ma gouverneur. En fonction ya situation namna iliyo, ndo wandru wafanyao ma manifestation. Letsi mara handra, les autorisations ze parohana. Donc, yo tsi ya gouverneur, be nde ma préfet, wanu watsuko nde ya lazimu wanu wa dissoudre et en fonction ya zi situation, ya namna itsokao, ndo watsotowe autorisation, wasitowe autorisation. Harumwa démocratie nde halilo. Ah, sha nge, pvanga pvo, wanu kwatsi janibu ya kisiasa. Maana ngalidjuwa ka pvanda ya siasa, ya politique, wana opposition, kwatsina droit, ngwa demander, kwatsunika zirefezi wao. Sha pvanu pvaha ngalidjuwa mbo kayina association, la société civile. Watsa wadjambe, yo kabidi pvaha, kapvatsi sababu, wazamba ndo. Ifike nurandza take dhwamana, mbaba wa wana. Ngo aide fikira ya ukaya leo, ngwana haki wase mondziani, wambe zikiri no tsukiri, ili ripvese message, harumwa dhwamana leo zibadilihe. Pvwa namna nyengi ya ufanya ntrongo, parce que ya ukamba ike upvavwa. Pvwa namna nyengi wantru wao watsudjuwa wadje pvani, wadja participer. Wangiye harumwa zi communauté. Tsi mpaka ike ma marche, regrouper Ndzuwani yontsi piya. Nde tswanyesa wamba pvale, kolse wadja na, tsi en fonction ya dossier na namna watsozi instruire au niveau ya zi collectivités zontsi piya. Zo namna za ufanya hazi. Ziliyo mba c'est très efficace. Mana pvo wendji hunu nyengi, zifanyao hazi sur le terrain, wala kaza poro balidziwa. Mana ntsi nini tsi ike particulier par rapport aux autres ONG ziliyo pvanu, Ndzuwani pvanu, pvwa dahari, pvwa maesha, pvwa, ilo rongola ntsi ni, nde halo maesha ho. Aha. Pvwana ONG zangina nyengi ziliyo pvanu, intervenir sur le terrain, husaidia zi communauté, ntsifikiri mba, na ajali nyi wadjao harumwa zimbwana zifanywa harumwa entsi inu. Wala tsi nde Ndzuwani tu, Mwali, Ngazidja, pia, des ONG travaillent dans ce pays. Husaidia maraya, wendelee, que ça soit dans le domaine de la pêche, de l'agriculture. Bina ajena ntrongo concret. Pvwasi rivingiye marche. Na ika objectif nde yo marche. Ah, karitsi d'accord wasi. Na ika warivingiya un certain nombre de projets za ushinda risaidie ya maesha ya Wakomori, wala harumwa taabu. Ils sont les bienvenus, comme les autres ONG, ça aussi, rongo mba yo ONG, comme les autres ONG qui sont là et qui travaillent d'une façon assidue. Nasi sisi wontsi le marahaba. Na wangina watsotsaha wadje, na wadje, ridje risaidie ntsi inu mana inu yatru wontsi pia, ya lazimu wani rishinde ritowe yatru mafuvu, yasusaidia. Kama wakati niko ndo kaza kifu, ama masuala mili matiti, rakandza ridjuwe leo, e mandat hanyu ibakisha maha miraru, d'ici 2024. Et déjà, monsieur le gouverneur Anis, hasa ngudjipango, hadja ki candidat harumwa ze élections zidjao, au mradjina Ahmada wamrange place. Une démocratie. Raha tsadjuwa waye, amba sendra candidat, uka sendra waye nde ya lazimu wanu mpoze i question. Yewe, yewe, en tant que dhwamana, ndjamkinishiha, uka concurrent wahahe, yau, wana fikira izo, udjoke candidat. Pour l'instant, tsifanya hazi ya gouverneur Anis Chamsidine. Et que yo nde yanishughulisha. Be urongoa miraru yo mengi. Yanishughulisha ufanya hazi nimsaidiye ni Shamsidini, ashinde mandat yahe, aitekeleze namna yastahiki. Ta Wakomori waone maslaha zadunga pvozo, waida ya lazima wanadjiprononcer bitswa. Hamwiso, owendji, nzi quelques jours après le 24 mars, emwaha wahe daula, Azali Assoumani, handa hafanya msafara udja hunu, hadja hakaina gouverneur Anis, na mahadisi yahao, emwaha wahe daula, hatekeleza makalima ya action. Ha exige Anis Shamsidini, gouverneur wa shisiwa Ndzuwani, yafanye 10 pompes, hazifanya. Owendji waho wa Ndzuwani, wana wa Ndzuwani, wanosoka pvala Azali Assoumani, haoneya, hafanya humiliation, harumwa gouverneur wahao. Ele owe ze ndrongoo zila Anis Shamsidini na nyonyi, zimtabishane, mkubali ka pvala zifanyisha nayi, ngamtsaho, amregrette, ngamtsaho samaha, au zila ndrongoo kazo mkani zimfanyishiha, ekidhwamana. Ile tsi nde président Azali tsi ndamwambia afanye zi pompes zile. Mana nyi kamsirenga ya Azali azifanya zi pompes zile wena fazile ya mweli en 2016. Narabeza Ndzuwani. Ika fanya fanya nayo. Ah, simwambiani. Mana tsanyi msibu zamba Azali ndamwambia ale, fanya zi pompes. C'était pas ça. Introngo ile, imdjivia Anis Shamsidini. Yo. Ndaifanya mwenyewe amwambia président Azali mba, ntsiifanya. Harumwa ihusele udzima watru unu. Ntsifanye ntrini ile introngo ya shimilitaire. Yo fanyishiha. Shimilitaire ile c'est anti-militaire, ula dhwamana wa isiwa, ula raisi wa daula. Udalamba i parcours ya Yusuf Djihadi. Chef d'état-major. Usidalamba i parcours ya Anis Shamsidini. Il était parmi les piliers ya ho libérer Ndzuwani wakati wa Kutuzi. Il a joué un rôle important. Na wantru wasi joué i aspect yo. Donc, tsisiona na pratique, mtru ayona mba ile ya ndjema, mtru adja approprier asifanya. Tsisiona na i problème ipoze hao. Bien sûr, ngiya hando mba tsi nde président Azali, tsi ndamwambia Anis Shamsidini afanye pompe. C'est de sa propre initiative, ndarongoa mba afanye zi pompes zile. Wantru wa interpréter o mba président Azali, tawanyu i presse, mwanyesa mhono wa Azali, amwambia, ale, shuka montsi. Bezo, be, de sa propre initiative, en guise de reconnaissance, ndafanya introngo ile. Kamwaona wantru washuka harumwa ntsi wa sujudu. Nazo pratique zo fanyishiha harumwa i dunia. Donc, sirenge ntrongo ira ifanya problème d'État ta ya hula interprétation namna ya hukamba ile humiliation. Ah non, non. Donc, kamtsu regretter ngamkubali, ok, ila tsi ile tsi humiliation. Ok. Waye mwenyewe ndarenge initiative afanye ntrongo ile. Maintenant, kakula mtru atsujua afanye interprétation ya namna aonao. Be tsi président Azali tsi ndamwambia mba fanya zi pompes. Zi pompes. Non. Rika pia terrain. Marahaba, hamwiso hakamala ada wake ada ho mpango watru unu, si hunika e makalima, kangona makalima ya message, yandzo beshe wana wa she isiwa sha Ndzuwani, ralo ndani, ralo pvondze, ra walo walo pvondze, walo 18, wambao zitsohenda harumwa entsi inu, e message ya makalima hindri nidjo kazamba wandru wontsi pia, ra wanu amini ze fikira zahanyu, ra watso amini, ni hawa iliyo harumwa she isiwa sha Ndzuwani makati yanu, ulunga djundo hunu si RTMC makati yanu. Ntsifikiri mba entsi ni yatru rontsi pia, eke itso lazimu wani rike na hamu ye ntsi yatru, namna lazimu wani rifanye namna ya hukamba ridje na yatru mafuvu. Kolisahe wanadamu harumwa demokrasi, kakula ntru ukana namna wafikiri wandese zitrongo. Ipvale pvwana échéance wajao, mana ufanyishiha voti, voti zile, ndezitsongesao, pvudja majorité, Majorité ile idjo andesa hata muda fulani. Mana Ahmed Abdallah halawa. Wasi ndo mengoni mwa ntsi za mwiso zarenga indépendance. Basi risi compter ma président wapara watsanu. Président Ahmed Abdallah Ali Soilihi, Ahmed Abdallah, président Djohar, président Taki, président Azali, président Sambi, tarisenda, deni Ikililou, risipara 10. Wanantsi waomba, tahupara leo labda waili, remo renga intsi ya Cameroun. Oma président waili. Donc, nari regeze roho zifubani, ramini démocratie. Ramini mba i démocratie ni ina na zinamna lazimu wani rifanye, wasi uvote madhwamana watru, mana tsika kesi lazimu wanike mba kakula mtru adjirumilie sharia, rivote madhwamana, na ramini madhwamana wao, na ika kari, wantru wale kashinda wadjibu mahutadjio yatru, setoko wasiregia rwa remplacer. Yo nde ijeu ya i démocratie. Na vavo ntso regia nimvoshele marahaba, wakati unu rauvitsana wanyu, wala msizie hutsaha wantru, wontsi pia djambi zontsi pia mana kakula mtru. Lifuvu watsu djo ona lo harumwa unde ntsi inu, yo nde itsotsongesa urende mbio haraka harumwa maendeleo yose ni entsi. Avo msilemewe, baisha masuala mwakondisa yo, masuala mengi yakon déstabiliser, be, isi lazimu wani mfanye hazi ya journalisme yanyu. Mana wanyu nde lazimu wani murisome. Murisomese, zifikira mwerenga zangu, murenge na za wale, riparanyisa rontsi pia, nde ritsoshinda urisaidie ntsi yatru, yende mbeli, be ntsi regia raha, na rike waandilifu. Harumwa entsi yatru, ile rishinde, risaidie maendeleo yose ya ntsi. Salamu alaikum. Salam, marahaba, wangalizi watukufu ikao, nyidunga haka malada, mipango yatru ya RTMC na SMC, marahaba, waziri mzamani, secrétaire général, gouverneur par intérim, Abdulhamid Afritan ikao, hakubali, haujibu, miparo yahe Radio RTMC, mpango watru unu Grand Entretien, na ushukuri hakuyu ye équipe ya RTMC ikao ngwadjunda wa mashasha Ndzuwani ikao sahilisha, no hudumu, no pango mpango unu djeli fata leo inu, ngata mpaka ndapvo, ngwadjona mpango wa sa tsena, inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.